Владимир мен Ханна үөрэнэҕиний? Хаһыс кылааскыный? Бастыҥ хомустаах оскуолатыгар үөрэнэбин. Сэттис кылаас буоллум. Ээ, аха. Бу тугу оҥортугунуй? Бу Иван чай Иванна оҥорбута. Оттон буолуктары пасека оҥорбуппут. Мөттер. Ээ, бэйэҕит туохтааххыт, пасекалааххыт да? Амсай көрмүтүй. Амсайыктаахта. Anta бу тугуй? Быһыга? Иван чай. Кучуоту бэйэҕит хомуйаатта эмиэ? Туох туһалаах эбитий бу? Кыһын типа ыалдьыбаппыт уонна укрепляет иммунитет диэн. Аатын ким диэний? Ава Ивановна. Хаһыс кылааскыный? Тохсус буолла. Хомустаахпын да? Атыллыбыт да? Ол баар бара. Бу туралар да? Үсмээх биһини. Бу тугуй? Бу воска. Эмиэ эмиэ? Воск маннык туу. Кэллэр туталлар. Сычаан орохоно. Оттон бу тугуй? Перга. Пчелиный хлеб. Астык мүөт диэн ааттаатыбыттар. Конференцияларга кыттааччыбыттар. Мүөккүт тыамта төһөнүй? Бу үсмээх биһин. Онтон ити утахпыт? Утахпыт бар, иккини пакетида. Набор, набор эмиэ бар. Тыһыынча чай, варенье, уонна мүөт киирэр. Дьон төһө тылаһарый?